iyeyo ngati nduna yoyang'anira zachuma kunoko ku Malawi akuti ali ndi maumboni onena kuti ndalamazo zidawonongedwadi zidapezeka kuti zinatafunidwa ndi boma lapitalo ende akuti amati okapanga cheke mabanka akaonti osiyanasiyana mmene ndalama zimayendera anazipanga track zonse ende ali ndi zimaumboni zimapepala ali nazo zimafailo anapanga compile zina chilichonse kumatatu kuyankhula ku parliament ku challenge ngati mukuti mfwemfwe taninani ndibweretse zimapepalazo umboniwo ndikhoza kubweretsa musone ngati kuti ino ndikuopa zane mesa nde kunali kukhazikiratu chete kodi kumakamba zoti imene iso inayambira patino of course ito ndiyokhuzana ndi Joseph Mwanamvekha nde chomwe titapange ndi chonena kuti tonele limodzi zomwe anayankhula akapata akaka nde tifotokoza kuti kotino iwo chokera pati ndi upita patino nkhani. I 100% agree with you. And I hope, indeed, your colleagues agree with you, because I'm sure as you are speaking, your friends, BP Guguera to BP Guguera. I don't know whether you know what I'm talking about. I'm saying this, I want to agree with you because I'm saying this. Indeed, what you are saying is true. Oh, no, members, let's listen. Yeah, I wanted to say that what you are saying is indeed true, because we have lost a lot of money, which you know better. Mega farms, NIF, Green Belt, what's it called? Mike, Loans Board. And all the records are there. In fact, I expected that you ask a question on the Financial Intelligence Authority, because they have checked the movement of funds from account to account in the banks. That's why I've said it will be a pleasure for me to provide that report to this August House, so that you as a chair of public accounts, you need to do the needful and prove to the Malawian that you mean what you are saying today. Thank you very much. Chabwino mmene taonera pamenepo komanso kumvera limodzi koma padzati machira momwe atanthauzira panopa kaya ndi pa Justin Tech Malawi kaya ndi ku Malawi Trains timachita momwe atanthauzira. Okay, sharp apopoto Mwanamvekha makamba zonena kuti iyeyo akugwirizana nazo sizoti akutsutsana nazo yayi kunena kuti anthu akufunika amangidwe amenetu anasakadza ndalama zaboma makamaka andale amene anali mulamuliro wapitawo akuyenera amangidwe akayankhe ndipo mwina anthu amene akumfunsa mafunso angamaone ngati kunoti iye chanichani sanagwire ntchito yake koma kuti wagwira ntchito yake wapanga track imene ndalama zinaonongedwa fa ndalama zinaonongedwa zochuluka kwambiri zinaonongedwa akuti mudzina lonena kuti Mega Farm ndikunali kuononga ndalama zopita Mega Farm zokhotetsedwa kwina NIFI Green Belt akuti Mike komanso Loan Board kumene kumabwereketsedwa ngongole ndi zina zoterozo kuti ndizoona kunaonongedwa adi chani ndalama nde iyeyo wapanga track bwinobwino kuti ndalama zikachoka mu akaunti yathu ya boma akaunti number 1 zimalowera kuti akati ndalama za Mega Farm tautenga ndalama za Mega Farm zimayenda motani muzo akali ndalama zijaro zimakhala zovuta sunga kangopanga withdraw choncho zimayenera ziyende ndithu ma transfer sinanga ndi zambiri simangazinyamule nde kuti maje mukashi nde ndalama zija zimapezeka zonena kuti yayi zatumizidwa mabanki ena ake mdziko momwe muno nde iye amakapanga trace mabanki monse mmene zimayendera zimadzafika nde kuti kandi banki okay nda banki anazitumiza kuti apa ATM yakuti zinapangidwa withdraw okay ndekuti zinapangidwa withdraw pa ATM yakuti nanga kuti nde ma ATM muja asoti ma ATM muja mmakhala ndekuti muliso makamera rumaionatu tikamakamba zonena kuti akatangale watu ndiza simple kuti no timbwandire mfanzi dzayigwidwe fazani famo mbona makhala alipo mungopita ku footage ndili tino ma statement adzonetsa ku bank kuja tsiku lake linali lakuti chaka chakuti okay tapanga ni footage ya tsiku limenelo bwanji andi tiyente pangeni check ndanana panga withdraw pa ATM yakuti ndwakuti ndalama zochuka ngati zimene zosunga panga so withdraw pa ATM ndi bank momwemo so even bank makhaso ndekuti muli machani
muli ma CCTV kamera za mafootage ndi kuti alipo maumboni ayi tinangoipanga divert koma tipitirize nkhani akukamba rumotere Joseph Mwanamveka kunena kuti ndengati ena adziti mfwe kuti mwina mwake iye akunama anene kuti no abwerese maumboni akhoza kubweresa maumboni fazi mafile ali nazo anapanga trace imene ndrama zonse zimayendera and ali ndi zimafile sakungoyankhula zinthu iyayi kumakamba kuti kodi zonsezi mukuti amayankha ndani and amayankhula zimenezi chifukwa chani chabwino tikangobwerera mbuyo pang'ono of course kwa amenenso mukuonera pa Justin Tech Malawi tinaponya kaleso nkhani imeneyo komano baba Stephen Malondera komanso MP wina wake wakudedza uku awezi kuti no amachallenger Joseph Mwanamveka kuti asamangoonena kuti no boma la MCB linaba ndalama abwere ndi maumboni ndi anthu amene anaba ndalamawo amangidwe osatinso kunena kuti no kwayikira kumbuyo ya amene amangidwe tisachedwenso ndi za maumboni takangoamangani basi mupitise pa court nde chifukwa cha zimene zozo ndi pamene pamabwera no Joseph Mwanamveka kuzayankha zonena kuti of course ndikugwirizana nawe soriweyo kuti anthu andofunika amange ndipo anthu akuyenera amangidwe ngati mukufuna kuti tifotokozere bwinobwino zimaumbonizo ndi zilipo fama tinapanga track ndramazo kuti zimayenda motani ndi iwo azizafotokoza kuti apa kodi ndramazi ndi munaziyendetsa motani zitafika ku banki ndi phindu lake linatuluka ndilotani azikayankha ndi kuti ku court iyayi zinali motere kumene kuja akapasidwe chilango chawo ngati analakwitsa koma ngati sanalakwitse amasulidwe kumene kotonde kumene kukuchokera nkhani yonena kuti bomba la MCB linazononga ndalama makamakato ma project amene wa mega farm nifi komanso ngongole zina ndi zina green belt ndekuti ndi zidzalo zija zorino tidzipanga ulimi wanthilira zina zoterozo kunaonongedwa ndalama zochuluka kwambiri zomwe nokuzipanga trace bwinobwino zikulephera kuti nozifotokoze kuti no kodi ndalamazi zinakagwiradi ntchito yake kapena mwina make zinakhota pena pake ndithudi chabwino tikambepo apa kunena kuti pamene Mwanamveka akamba chonchi of course ndi sign yabwino kwambiri kuti mkulu yagwira ntchito magayi kupita kumakapanga trace bank account ina iliyonse imene kumapita ndalama zimenezi si ntchito yamasewera ya zikutanthauza zonena kuti amafatsa ndithu ndi zimapepala zimafiga zija kumadzimenya macalculation fakeli maudindo ena ake amafunikira mwikapo munthu amene anapanga zimenezozo ndi dolo pa zimenezozo usangoti fati ngwandale yayi mukamati nduna yang'anira zachuma ikhale kuti inapanganso zachuma iyoyo za economics zosatira zake zimakhala zimene zimakhala izi kwambiri kuti apange trace zinthu and zizitha kumaoneka kuti no background pa zikuthekapo tikhoze kunena molimba mtima kuti no at least nduna imene ikutipula okay ndi wonena kuti no apanga traces zimapepalazo tani zina bank account izo kumene kumapita china chilichonse I think ndi maumbono okwanira amenewo bwanji ino tisatochedwachedwa ya tibwereso kumfundo ya baba Stephen Malondera kunena kuti magaya amene anapanga zimenezizi amangidwe sopano chifukwa chani umboni totanja bwa evidence ine makhala ilipo pamenepo umboni ogwirika ndakatapidwa magaya aja osatochedwachedwa nawonso yayo no mabelo no chani pa court straight maumboni alipo nkhani kamenyedwe pamene paja osachedwachedwa nayonso osati zitha zaka sharp magaya ndi kuti akaponyedwe kuwaya akuti kuseri kwa mabaa zamwene mabakala bar kuseri kwa akaponye kumene koko basi cholinga chonena kuti mwina make tizitha kumaona zoti no justice system ikugwira ntchito kuno ku Malawi ndino magaya amene wawa agwiridwe accountable osangoti zokhala zonse yayi tikufuna beso kuti no magaya amene wawa apezeke zonena kuti abweze ndalama zimene anabazo fande tikapanga zonso tizaona zona kuti no zina ndi zina zizapepukidwa ku ndalama zati ngakagulira mwina mankhwala muzipatala amene mukusowa mankhwala kaya tipangira motani kaya tilipira ziphunzitsi kaya tipanga komano ndalama zigwire ntchito yothandiza ndithu mboma apolisi kwathandizira masatira awo zina zotere tipange motero mubwanji titapanga choncho anthu akutamani ngati boma kuti mukuyitha tuzeni maganizo anu mu comment section komwe aruza maganizo amene osalaso kulemekeza maganizo anzathu akuti